Woi, Subscribe gak? Kalau enggak gue pasung ke erang-erang lo. Back kembali, one satu, bakwan, gorengan. Butter mentega, fly terbang, butterfly, mentega terbang. Hai saya, Miss Rindu, you kamu, I miss you, tai bohong. Head, kepala, shoulder, pundak, head and shoulder, sampoya Jo Taslim. Kau sapi, oke, cowok selalu salah. Fresh, segar, care, peduli, fresh care, minyak angin, aromaterapi, sepi. Blue, biru, band, grup musik, blue band, margarin. Sun, matahari, light, cahaya, sunlight, buat cuci piring. Life hidup, boy, anak jalanan, life boy, anak jalanan hidup. Just juice minuman, just one deterjen, just friend, cuma temen. Sini gol, sini gol, sini gol. Ih, geli. Jamret, jamret, tolong. Ya, apa nih? Apa nih? Apa nih? Apa nih? Balikin gak tasnya? Lah, kagak, kagak. Ke fallback dah. Boleh, boleh dah, nih. Nah, gitu dong. Udah, jangan lupa ball back lu. Bawa lama. Ayo udah pulang aja. Ini tasnya ya. Aduh, makasih ya, bang gantengnya, makasih ya. Ih, emang nggak perlu isinya, yang penting tas saya jangan pakai kehilangan. Ini soalnya bagus. Makanya bang, lain kali hati-hati di sini bang, soalnya banyak bang. Banyak jamret. Banyak bencong. Ah, kamu bisa aja. Oh iya, tadi siapa sih yang lawan jamretnya? Saya bang. Apaan lu? Diam lu ah. Aku sih tadi udah sempet najar kalau yang nolongin saya cewek, saya jadiin saudara. Kalau cowok sih, Makan tuh cakwe lemes. Selamat pagi anak-anak. Oke, Pak. Ini hasil ulangan kalian semua, tapi masih ada yang merah nilainya. Berarti masuk angin tuh nilainya. Masuk angin, habis begadang lu. Itu tandanya kalian harus remedi atau mengulang. Ulang dari kelas 1, Pak. Ulangannya yang harus diulang, bukan ulang dari kelas 1. Ah, dasar memok. Ya udah buruan Pak, bagiin, saya udah pemasaran banget ini. Lu kata sales. Ini Jan nih nilainya cukup bagus, harus lebih giat lagi ya. Belajarnya pak. Nyonteknya. Ini Piki nih, nilainya masih di bawah standar. Itu nilai apa aspal di bawah standar gitu. Ini remedial kamu ya, Pik. Kalau nggak tahu, minta tolong sama mama kamu ya. Oke, Pak, siap. Buset, ini apaan nih? Soal 20 salah 30. Kelebihan, Pak. Ya makanya itu kok lu bisa kelebihan begini gimana urusannya sih itu? Namanya anak muda, Pak. Ini terus remedial ngapa nggak lu kerjain? Kata Pak Guru, kalau nggak bisa ngerjain, suruh ngerjain emak. Bapak mah kalau ngerjain mama malam, Pi. Kalau lu udah tidur. Oh, iya dah, Pak. Piki, kamu belum ngerjain remedial ya? Belum, Pak. Mengapa kamu tidak minta tolong sama mama kamu? Kata papa saya, kalau ngerjain sama mama saya, malam-malam pas saya sudah tidur. Itu mah beda, Piki. Ah, nggak sosok juga lu ah. Apa lagi? Aus, aus, Bang. Joker kena kasus narkoba. Yang bonek. Masa sih? Iya, kok bisa sih? Kagak tahu, tadi kan gua ke warung tuh rame-rame. Gua samperin, gua tanyain mama tuh. Katanya Joker apa? Joker kena kasus narkoba gitu. Parah juga Joker ya. Padahal orangnya diem, diem-diem kasbon, diem-diem ngutang. Udah gitu doang kerjanya. Mana masih muda lagi. Udah, ayo, ayo, ayo. Udah, ayo. Tuh kan bener kan? Iya benar. Tolong gue dong, Cung. Yan, Dut. Lu bener Ker, kena kasus narkoba. Iya nih, Cung. Mampus. Kok bisa sih, Kak? Enggak, emang lu narkoba jenis apa sih? Bukan itu, Yan. Narkoba. Nasi, rokok, bala-bala. Gue habis makan, nggak bisa bayar, makanya gue dikurung. Ah, nyapain-nyapain gua aja lu ah. Ayo, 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 balik, balik. Woi, pada kemana sih lu? Tolong gue dulu nih lah. Kan punya temen tega banget lu ya. Emang dasar pada kutu. Ini lagi apa-apaan orang lagi dongkol ya. Awas lu ya kalau ketemu. Gue gayar lu. Mirinda sama ST atuh. Pesan di luar kan bisa, nggak usah masuk-masuk. Mukul lagi. Hah, apa sih? Udah keluar sana. Udah buruan jangan lama-lama. Iya. Ah. Enak juga nih triplek ya. Lah, itu keripik, bukan triplek. Ah, Enak tuh keripiknya. Kadang-kadang keliling kampung juga tuh abangnya. jualannya keliling. Kagak, keliling aja iseng deh. Bah, pagi ngelawak aja lu ah. Parah nih bocah bohongin orang mulu lu kecil-kecil. Makasih, Bang. Bohongin apaan sih? Kemarin kata lu nyuci di laundry kiloan murah. Lah emang murah, kemarin gua sejam berapa? 3.000. Cuma lu di warnet kali. Makasih, Bang. Lu emang nyuci apaan? Nyuci motor. Ngaco lu. Ayo, Dut. Ayo kemana? Mulai lagi, ayo. Lah bayar dulu lu. Ah, bukannya lu neraktir gue nih. Traktir dari mana sih? Ngaco aja lu. Pagi. Ah, lu pelit banget jadi orang. Mang, berapa, Mang? 200.000. Buset, 200.000. 15.000 tuh. Kabur deh. Mana lu? Ngapain, Kar? Lu kagak ngeliat apa? Gua lagi benerin jam. Jam dibenerin, akhlak lu benerin. Kayak udah bener aja lu. Emang jam lu kenapa? Nggak tahu nih, dari kemarin jam gua nggak jalan-jalan. Lah sama kayak gue udah seminggu kagak jalan. Gempor lu. Lah, belum gajian kagak punya duit. Kasihan deh lu. Gimana udah bisa itu? Nggak tahu nih, susah banget, nggak ngerti gua. Lah, kalau ngerti mah udah jadi guru lu. Tukang jam lah, ngapa jadi guru? Ah, ke tempat teman gue yuk. Pinter dia. Pinter nyerpis jam. Pinter nipu. Pinter nyerpis jam. Ayo berangkat. Ya udah ya dah, ayo. Servis jam, servis jam, servis jam. Lem yang lengket. Nah tuh kebetulan teman gue tuh. Bang. Oh, iya. Nih bang, teman gue pengen servis jam katanya nih bang. Sepatunya keren banget. Udah jangan liatin mulu, ntar minder dia. Lu kata anak perawan. Lu jadi servis gak? Lah jadi. Nih jamnya. Bentar ya, gue servis dulu nih. Lah, itu jam gua digituin. Bahkan di servis, ya udah gue servis tuh. Ayo ya, lu ketemu gua untel lu ya. Bet kelelawar, men laki-laki, Batman musuh gua. Jok, lelecon, care peduli, Joker, tukang somai. Dok anjing, kar mobil, dokar, delman. Is adalah tri, 3, istri, menambah lagi. Call panggilan, on hidup, is adalah tri 3, calon istri, digondol orang. So jadi bat tapi sobat ambiar. Sad sedih, boy anak laki-laki. Sad boy. Bodoh. Jam lompat, bread roti. Jambret. Send kirim, dol boneka. Sendol. Gak apa-apa motor gua beat, yang penting bisa boncengin bini orang. Gak apa-apa HP gue Xiaomi, yang penting chat gue langsung dibales. Gak apa-apa gua dakian, yang penting gua terkenal. Payah, acar martabak telur. Gak apa-apa, gua gak apa-apa. Yang penting gua gak apa-apa. Ya. Gak apa-apa. Gak apa-apa dah. Gak apa-apa gue jomblo, yang penting gue banyak yang sayang. Gak apa-apa gua dagang somai, yang penting gua jadi artis. Gak apa-apa badan gue kurus, yang penting gue cacingan. Payah laki gua. Gak apa-apa kartu gue tri, yang penting hotspot gue gak di password. Gak apa-apa gua ditinggalin, yang penting masih ada janda. Gak apa-apa garing, yang penting eksis. Gak